דא אזא מושג רבותי וואס מען דארף דאס גוט אמאל איינמאל אריינלייגן אין קאפ אז דו מאכסט עס אליין מיט דיינע מחשבות. ווי אזוי א מחשבה ברענגט די זאך, הערט וואס די מהרל זאגט, די מהרל זאגט עס אין בבא מציעא ל"ג, איר געדענקט די גמרא אמר רבי יהודה, די פסוק אפס כי לא יהיה בך אביון, זאגט די גמרא אמר רבי יהודה כל המקיים כך סופו בא לידי כך, וואס טייטש? רשי מסביר אז איינער וואס איז שטארק מדקדק אין זיך און פארדאגה'ט און נישט קומען לידי עניות, איז סופו בא לידי עניות, די אייבערשטער זאל אפהיטן. ווייל ער ליגט, זאגט די מהרל, הערט א געדאנק, זאגט שטייט אין פסוק וואס איוב האט געזאגט את אשר יגורתי בא לי, אשר יגורתי, זאגט די מהרל, פארוואס א מענטש האט מורא פון א זאך קומט עס אויף אים, כי כאשר הוא ירא מאיזה דבר, דו האסט מורא פון עפעס, הרי הוא מקטין עצמו תחת דבר זה, ביסטו זיך מקטין מקטין תחת דבר זה, ובזה גורם שיקרה דבר זה בפועל. ווייל דו ליגסט אין אים, האסט מורא פון אים, האסט מורא, דו ליגסט אין אים, ביסטו זיך מקטין אין דעם, און דערפאר קומט עס בפועל. וואס איז די ראיה צו דעם? ס'טייטש דיין מחשבה ברענגט די זאך. ווייל דו טראכסט פון דעם, זאגט די מהרל ברענגט. וואס איז די ראיה? זאגט די מהרל אזוי, נעם א לוח עץ, א גרויסע ברעט, בינדט אים צו פון איין זייט טייך צום צווייטן זייט טייך, בינדט ביז גוט צוגעבינדן, און ער איז א שטארקער לוח עץ, ער איז א שטארקער און ער גוט צוגעבינדן, איינער גייט אויף דעם, ניינציג פראצענט ער פאלט אריין אין ים, ניינציג פראצענט, יא, די זעלבע ק, די זעלבע ברעט, לייג אים דא פון איין זייט צום צווייטן, עס גיין אויף דעם זיכער נישט אראפ, הונדערט פראצענט עס נישט אראפפאלן, פארוואס דא ניינציג פראצענט פאלט אראפ און דא הונדערט פראצענט נישט? ווייסט פארוואס? ווייל דארטן טראכט ער פון פאלן, ער האט מורא פון פאלן, דערפאר פאלט ער. די מחשבה מאכט די זאך. און דא טראכט ער נישט פון פאלן, אינטערעסירט אים נישט, ער וועט יא פאלן, ער וועט נישט פאלן, ס'אינטערעסירט אים נישט, דערפאר פאלט ער נישט. די זעלבע זאך איז ביי אלצדינג, זאגט ער, ביי פרנסה, ביי אלצדינג. די ליגן זאך, די מורא האבן פון די זאך, די אייבערשטער זאל אפהיטן דאס ברענגט די זאך. השם ישמור. און דאס איז די עצה, ויעתק משם, הער אויף צו טראכטן. צו בענין שונאים ווי ער זאגט, צו בענין פרנסה, צו בענין שידוכים, הער אויף צו טראכטן וועגן דעם. כי וואס איז דא אויפצוטון ביים דאווענען יא? דאווענען יא! ווי זאגט די הייליגע חתם סופר, זאגט ווען איז חנה געהאלפן געווארן? ותתפלל אל ה' והיא מרת נפש, האט געוויינט ביים דאווענען. וואס שטייט שפעטער? ופניה לא היו לה עוד. זאגט די חתם סופר, ווייסט ווען זי איז געהאלפן געווארן? ופניה לא היו לה, ווייל נאכן דאווענען האט זי געהאט א אנדערע פנים, פרייליך, זי האט בכלל נישט קיין שום דאגה, בכלל נישט געדאגה'ט, אויף דעמאלטס איז זי געהאלפן געווארן. כי סבלון אחד זאגט די חתם סופר מועלת יותר מכמה תפילות. אויפהערן צו טראכטן, דאווענען שטארק! דאווענען וואס שטערקער. אבער די געדאנק איז וואס ער זאגט דא די מהרל, אז די מורא האבן פון די זאך, דאס ברענגט די זאך. נאכאמאל, פארוואס ווען דו גייסט אויפן לוח עץ, אויף דעם ברעט אין וואסער, פארוואס פאלסטו? ווייל דו האסט מורא פון פאלן. איז ערבי נחל זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז מען ווייסט, ער ברענגט אויך די גמרא אין ברכות, די גמרא זאגט אין סוף ברכות, אז א תנא האט געזען דעם צווייטן ער האט מורא, האט אים געפרעגט זוכסט זיך צרות? שטייט אין פסוק, זאגט דער, זאגט דער, האט ער אים געזאגט, פחד פחדתי, ויעשו עיני, אז דו האסט מורא, דאס ברענגט די זאך. זאגט די ערבי נחל, וואס איז די געדאנק? זאגט ער, די מורא פון די זאך, דאס איז כאבן שואבת, ס'איז פונקט ווי א מאגנעט וואס ברענגט די זאך. דו האסט מורא פון דעם, איז כאבן שואבת, פונקט ווי א מאגנעט ברענגט די זאך. זאגט די ערבי נחל, איינער האט מורא פונעם אייבערשטן, ברענגט ער דעם אייבערשטן צו זיך. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה רק טוב השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה רק טוב השם יתברך תמיד אוהב אותי.